svježa epoka. To je pravno dobro, ali je skupo održava. Posluši pogalca, ja u sečaju ko bosa. Slabo izlazimo zbog nje radi dva posla, ali isplati se na nju dati mriju. Jer kad hodamo po špici, aj krave na avion. I svi se okreću za nama, ja to buraz jebem. Odjede u restoranu, ja kod kuće jede mi najbara. Što mi donese Sara? Imam kava kasijana, peprija. Moram bi skupe sa to nekakve bukarićima. I čizme nove, a neći resetima. Moram bi ukiznica, kad dođe zima. Kaže, boji se na jahorini vukova ima. Ona bi bila kapeca rezijeli dan. I kad sam bude trčete malo opere sam. Moram bi da kreju dana, papaja i biljana. Hoće da svršim u njoj, neće li biti mama. Ništa kuhanje sama, palene i dijete. Udeće se kaže posle 35. Ona je bomba. Šta je ova? Ona je jače, ona je još jedno, ona je Sankciju ime i svemir, ona i dalje sveti. Ništa nije ne kreti, kao nema apeti. Ona je lepo povraća, kolača bi nosila. Nakon ruke kupa, uvijek šopa dopa. Plavo je dobra, mada nekada smo skupa, znam i bit hroma. Recimo kad ne slazimo oče, samo narodnjaki. Ima prijatelje samo gej seljaki. Voli pričat samo o sebi lijeki. Špici, frizuri i pisa jednoj temi. U biti kad smo skupa, samo se gledamo i jebemo i gledamo. Meni je jasno da ona nije za mene. Ne znam ljubovu podjede drugi. Zato je pametan i pruvačan brutal. I kad priča o nečem ja sam pravi ne slušam. Ona je bomba. Ona je bomba. Ona je bomba. Ona je... Ok, pozor. Ko fore što studira po kafama, kumira upisao dizajn samo da vrijeme ubira. Ne zna ovo podržat, da će ispit jedan, a završit će je karaktere tata teka. Tata voli čerku, za nju ne želi kunu, kupit će je pešava za pukodrome polje runu. Pa joj kaprio berem od svakog puta, ne oni fleke pohanjeni, pa zato guda. Cijelo detinja dajem parame šmiku, koša štima staje za kranča na niku. Ona stiku ne kuži po klubovima ruži, kada odraste želi da bude vaško. Pa na krstano od sada miriše po genzu, pije ekipu što idu jesnu mezu. Jeftine odraske su u hranu, ona je sami kve i detri to u teretanu, ona je bomba. Šta je ona? Ona je... Jače je to malo, ona je... Ona je... Ok, hvala Toronto. Kad roka vera nikad nije sramota, ima veći kurac nego Toran i Toronto. Ja kontam nešto, moram neke metafore biti. Živjeli ljudi, živjeli, hvala. I znači, sve što je dobro, slatko i zgodno kao ja, to kratko traje. Svaki seks završi kad tad, većinom u tih 5-10 minuta, sretnici imaju 10. Glavno, hvala vam svima što ste došli, ne možeš povušati, hvala svima što ste došli, nama je bilo super. Ne mogu ja nisam Kemal Malović, čega ne mogu ja 3 sata laprdati i pjevati. Glavno, meni je izuzetno drago, bilo sam došao u Kanadu, moram reći da više volim Kanadu od Amerike jer jednostavno imate, bez borbaca, nije ovo u Mačinu, imate više ovog nekog evropskog duha ovdje. Ali istina je, vidiš, smršali ste pravo. Očekivao sam puno deblje Bosance, na kraju sam ja najdeblji ispod. Ali dobro, stvari lažu. Glavno je Edo Majka, Frankie, DJ Soul, FNJ, Brčko, Tuzla, Zagreb, pozdravljam vas puno. Ja molim ovog gospodina Ukati da dođe do Bine. Odi vam, odi vam. Where is the security? Ha? Sjetio sam se. Jo, imamo i to. Čekaj, stani, moramo reći. Prvo, imamo još 2 stvari. Ovo izvini, molim te. Ne znam kako sam uspio to zaboraviti.
Ja nisam prosao ovo, nemoj me gađat, Bona, odnovo. Nesam je. Evo direktora, kako si joj? Ovaj čovjek mu oduševio, sinoć sam se napio s njim. Kaže da peca, pričali smo o tome kako je klijen proradio na Savi, na Dud u martu jeviga. Znaš šta, ajde ti malo sjedi ovdje kod Emira, mi moramo jednu rokup, ali jednu stvar hoću s tim odrepati. Ok, imam ovu stvar, ovo sam zaboravio. Ne mogu sjeti. Ne mogu sjest, tu si prosuvala pivo, Bona. Ajmo mi rokut, pričat ćemo mi, nećemo mi otići odmah, šta ti je? Ja sam došao da se napijem ovdje, ne da zaradim se. Ok. Da znate ovo? Počneš vi!